Ég boð. Ég boð aðferð sem allt starfsfólk á frístundaheimilum ætti að kynna sér til þess að efla jákvæð samskipti hjá börnum. Ég boð eykur hæfni í samskiptum, bæði milli barna og getur einnig bætt samskipti milli starfsfólk og barna. Þegar einstaklingur lætur barni vita hvaða tilfinningar hegðun þess vekur hjá þeim kallast það ég boð. Þá myndi einstaklingur til dæmis segja við barnið Ég meiði mig þegar þú sparkar í mig. Með þessari setningu fær barnið þau skilaboð að hegðun þess veki upp neikvæðar tilfinningar hjá einstaklingum. Barnið fær þá tækifæri til þess að bera ábyrgð á hegðun sinni og því treyst til þess að breyta hegðun sinni á jákvæðan hátt. Mikilvægt að leggja ekki áherslu á persónu barnsins þegar barnið gerir eitthvað af sér. Það gæti verið afleiðing ef barnið fær niðurlægjandi boð. Niðurlægjandi boð til dæmis að segja við barn Hættu þessu, þú ert að vera óþekkur núna. Þarna athyglinni beint einungis að persónu barnsins sem leysir engin vandamál. Þessa aðferð hægt að nýta með börnum í frístundastarfi þegar upp kemur ágreiningur. Þá hægt að láta barnum vita með ég boðum að hegðun þess hefur áhrif á aðra. Án þess að senda frá sér niðurlægjandi boð, þá fær barnið tækifæri til þess að vilja breyta hegðun sinni á sjálfstæðan hátt. Takk fyrir mig!